Hari ni saya nak share satu features dalam kereta-kereta Chery. Sebab kereta Chery ni dilengkapi dengan power boot. So saya nak share macam mana kita nak adjust height power boot tu. Jom kita remote start dulu guys. Kunci. Kita remote start kereta belakang. Okay, dah remote start. Let's go. Okay, bila kita remote start, dia akan jadi macam ni. Remote mode, step on brake pedal to normal mode. Okay. Dia akan terus buka aircon maximum. So kita pijak brake dulu. Dan dia akan terus return to normal mode. Okay, so kita rendahkan aircon. Alright. Nak tunjuk macam mana kita nak adjust boot punya heights. Pergi dekat vehicle setting. Lepas tu pergi dekat controls. Okay, pergi dekat controls. Opening height setting of rear door. So kat sini guys. Kalau korang rasa tak sampai, adjust dia sampai rendah lagi. Macam tu. So dia akan buka sampai sini saja. Okay. So kalau nak biar dia buka maksimum, tarik dia sampai 100%. 100% macam ni.